Jawaban tugas yang pertama, soal pertama. Diketahui fungsi jarak S sama dengan FT sama dengan 4T kuadrat. Dengan S-nya itu dalam meter dan T dalam sekon. Kemudian kecepatan rata-rata dalam interval waktu 3 sekon sampai 5 sekon bagaimana? Ya. Nah, kita cari. Kecepatan rata-rata itu sama dengan apa? Delta S, perubahan jarak ya, bagi delta T, perubahan waktu. Delta S nya itu sendiri adalah F fungsi jarak pada saat 5 detik atau 5 sekon dikurangi fungsi jarak pada saat T nya 3 sekon dibagi dengan perubahan waktunya dari 5 sekon sampai 3 sekon itu berapa? 3 sekon sampai 5 sekon itu berapa detik ya? Kita masukkan fungsinya adalah 4T kuadrat. 4T kuadrat berarti 4 kali 5 kuadrat kurangi 4 kali 3 kuadrat dibagi 5 kurang 5 adalah 2 sama dengan 4 kali 25 kurang 4 kali 9 dibagi 2. Supaya mudah ini sama-sama 4 nya saya keluarkan 4 nya tinggal 25 kurang 9 dibagi 2. 4 bagi 2 adalah 2, 25 dan 9 adalah 16, sehingga jawabannya adalah 32 meter per sekon. Itu jawaban dari soal yang pertama.